Urang dahulu namanya ada alim, tuha banar umurnya, alim banar, banyak ilmunya, tapi kada tapi babarkat. Ada nang sikung umurnya anum, ilmunya sadikit, tapi babarkat banar. Lalu urang batakun, "Napa jar jadi kaya itu?" Lalu jawabannya, sakalinya nang anum ngini katuju banar baca salawat. Nang tuha tadi kada tapi taparhatikan salawat. Tabaca jua tapi kada tapi taparhatiakan, ujar kita kada tahimati. Kada tapi tahimati tah. Salawat tadi kada tapi tabanyaki. Kita lalu kada tapi berkat ilmunya. Nah, ilmunya kada ikut. Lamun mulai parak mati hanyar pina mahimati dalail. Dalail pang sambatannya anjir. Kalinya dalail aja pang banyak ya kalau salawat semuanya. Sudah parak mati ini hanyar mahimati anu salawat, tak balain pada nang tadi. Inya mulai lagi halus mahimati nita. Mbah, apalagi nang sudah parak mati ini kada tapi taparhatiakan jua salawat. Maginnya ya kada tapi babarkat panghidupannya dan kahidupannya. Kada tapi babarkat ilmunya dan awaknya dan macam-macamnya kada tapi babarkat. Pancariannya kada tapi babarkat. Nah, pancarian kada tapi babarkat. Napa salawat kada tapi diparhatiakan. Habis. Nah, sudahkah? Paham kah sudah? Mudahan kawa aja kita nah. Mudahan kawa tah. Sudah, anu aja sudah deh. Dilalawan ya nang mana pina pongoler tah. Dilawan aja sudah. Kalau ada hantu-hantunya nang pina rajin koler salawat tuh jangan rajin nih. Tapi alhamdulillah kita lihat sudah di kampung-kampung. Mulai kananakan nang hanyar bisa membaca, aku lihat katuju masuk di golongan sudah di kumpulan salawat. Kananakan tah. Ada nang balum bisa membaca umpat jua barang aja tah, nah, unggutnya ka barang aja tuh nah dulu, tapi kan hatinya katuju lo. Coba ya kanya kada katuju, umpat lah inya bungut nita. Ada tah. Nang tuha-tuhanya di rumah pulang nah, ada nang bisukan limbah subuh baca dalail, ada nang batangari, ada nang anu kamarian, ada nang tangah malam, pokoknya inggahnya tabaca jua dalail. Kisahnya aja pang dalail, padahal napa kanapa kala asal salawat tah, baca dalail aja pang sabuku. Nah, alhamdulillah nah yang kaya itu tah jadi rami kampung. Maling gin menyerahkan baca salawat tu ampih dulu nyuntan. Apa habar guru Adul? Apalagi kita ni umur anum, ilmu sedikit, salawatnya dikit pulang. Menyuruh urang maka am, "Wa aktsiru minas salati wassalam ala nabiyyikum yu'zim lakumullahu bihi ajra." Tapi nang mendangari membaca salawatnya berapa ribuan. Nah, ini supaya, dan apabila urang lagi sekolah ini katuju banyak membaca salawat, dibari Tuhan ilmu laduni. Sabab nikmat ilmu, nikmat ilmu kada bisa turun kecuali melalui tangga nur ini. Nurnya sudah berpasangan salawat ada. Datang laduni itu. Laduni itu kalah guru kita tuh ya. Kalah di anunya itu. Munnya kada tapi memperhatiakan mana salawat itu kalah. Kada nang handak bamamanangan, pak, kalu pang bakal bamanang kadanya mintu pang kada. Tuhan bari labih ya, kau umpama urang badagang tadi lah dibari napa anu harta banyak daripada urang nang kada tapi bahimat salawatnya tetap. Ya kau umpama diumpamaakan model kaya harta tah. Kaya itu tah. Nih batin ya ka imannya, ma'rifatnya belain tadi dalam tadi. Bini-bini kah lakian kah? Alhamdulillah bini babinian gin baca jua salawat, ada nang setengah hafal jar dalail. Babinian cuma jangan tapi nyaring, cuma aja kena parau. Galuh eh. Lawan tulaknya tapulang model urang baca dalail jua tulak. Jangan model urang nang handak mencari si unyil. Lain pulang tulak mambaca salawat dalail salah. Nah, paham aja kan aku temamai pulang mun pina bapanjang-panjang. Wa haqqun ala man wasala lahu ni'matun min syakhsin ayyukafi'ahu. Sudah sawajarnya lah kapada urang nang dapat nikmat musti mambalas lawan tangga tadi. Parantaranya tu, wah mun kadada nang tarima kasih lawan nang talalu leh, talalu banar ya kalau lurung, lurung kada tarima kasih lah. Model kita lawan uma jua ka di mana kita dulu kaluar mun kada lurung, lurung napa dah? Nah, lurung rahasia jar Guru Adul. Nah, itu iya nang jadi kita tuh mesti syukur lawan uma untuk Allah. Awan abah syukur jua kalo, lurung mana sorang dulu nang jadi bahinggap di parut uma, talurung siapa dulu? Hah? Nah, lurung ondon. Nah, jadi mesti lurung tu diterima kasih. Tapi lurung nang aslinya sama sekali itu pang tadi, itu pang tadi nur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu aja. Mintu aja, jangan napa nur kada kawa jua ikam paham. Kada kawa paham, inya mintu kan aja. Jadi kita nang penting artinya terima kasihnya nini. Terima kasih itu lalu balas budi, balas budinya di antara balas budi, salawat itu di antaranya aja. Kadanya sebuting nitu aja pang, kada sawarna itu, mun nitu aja kada nitu. Itu di antaranya artinya. Falau anna amilna kulla hinin li Ahmada maulidan qad kana wajib. Falau anna amilna kulla waqtin li Ahmada maulidan qad kana wajib. Nah, itu termasuk aja jua itu kada salawat aja pang. Baca mulud gin ya aturannya kita ini baca mulud saban jam, kadanya saban bulan setahun sekali pang, kada saban jam. Itu nang mestinya kanapa? Karena budi sidin lawan kita saling banyakan. Jadi fasalatu jami'il khalqi alaihi mukafaatun li ba'di jua ma yajibu alaihi min huquqihi. Kalau kita ini selaku umat bersalawat kepada Nabi, itu ngarannya membalas sajumput daripada hak-hak nang kita wajib menunaikannya lawan sidin. Sabahagian daripada kewajiban kita tunaiakan. Sabahagiannya aja. Sampai sahabat bahari nang imbah turun ayat ini, "Ya Rasulullah, umpama pang ulun membaca salawat lawan pian saparapat malam." "Ih," jar Nabi, "bagus." Mun sapartiga pang, mun apa pulang, saparu pang, lamun sapalaman pang, ujar Nabi, lamun samalaman bujur nyawa baca salawat lawan unda, kada bisa duka cita lagi. Kada bisa lagi duka cita samalaman aja. Samalaman aja, kada nang saban malam pang. Samalaman aja ta. Apang tabalujur misalnya malam itu tuh tahan aja mata kada guring. Lalu ya baca salawat aja samalaman bah kada kawa nah gitu. Ya, malam hari raya gin kanya kawa samalaman jua, saya kalau paparak subuh jua. Ha? Nah, inggan Senin akhir hanya umpat baca, bunyi tahatam jua. Kada kawa nang kena. Lagi kita ni kan anak guring jua pulang, patuh guring malam. Coba nang patuh guring malam, pasing guringan, iya nang berehe-rehe sabisukannya. Sumbayang subuh mendagum, pana, jarnya pana. Mau. Iya, kan iya tanya. Paparak-parak ngulung gua kantor kada bakula. Nah, jadi pendeknya kita nang baca salawat misalnya saling banyakan, ya ta membalas budi sejumput jua dulu, kada tuntung budi sidin ni ta. In qulta, lamun nyawa ada batakun, inna salatahum talabun minallah an yusalliya alaihi wa huwa musalli alaihi mutlaqan tulibu aula, atau labu aula. Amun ada orang batakun, makhluk membaca salawat sama lawan makhluk memintaakan lawan Tuhan supaya Tuhan membari salawat lawan Nabi. Padahal Allah Ta'ala terus-terusan kalau basalawat lawan Nabi dipintakan urang kakada kaya kalau jar kita dengar tadi khutbah, Nabi Muhammad tu kada bahajat lagi kalau. Untuk kalau lah, sabab Allah Ta'ala terus-terusan Tuhan basalawat. Kalau kita disuruh, lalu ujiba jawabannya, bi annal khalqa lamma kanu ajizin an mukafaati salam, talabu minal qadiri al maliki an yukafi'ahu. Kita kan disuruh kalau membalas budi Nabi. Kawa lah membalas budi? Amun sudah kada kawa, lalu minta balasakan lawan urang nang kawa, yaitu tuh Tuhan. Nah, itu. Kan salawat ini kita mintaakan kalau lawan Tuhan, artinya, "Ya Allah, balasakan budi ulun." Budi ulun ta. Asalkannya pang, budi Nabi balasakan, ya Allah. Jadi kita ni mengaku kada kawa membalas. Jadi minta balasakan lawan Tuhan aja. Amun urang nang bapidatuan lagi minta salah, saya selaku panitia panyulanggar. anu peringatan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam di tempat ini, nah, tidak bisa membalas atas kebaikan para bapak-bapak, saudara, ibu-ibu, hadirin hadirat sekalian. Hanya saya mendoakan semoga amal kerja bapak sekalian dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ham, lawan Tuhan kalau minta balasakan. Iya, nah, urang baca salawat ni mintu ta, artinya ulun, ya Rasulullah, kada kawa membalas budi pian. Jadi ulun minta balasakan lawan Tuhan aja. Nah, ini urang baca salawat nang kaya itu tah. Ham, paham kalau ikam arti salawat tah? Minta tah menyerahkan Tuhan. Jadi bagiringan tah ada nang sekali sehari semalaman kalau biasanya nang sunatnya tah, mun wajib tah lima kali pang lah. Itu jua tah batasnya, artinya bilang nang sedikit banar duduk di hadrat Nabi itu ja urang ni tah. Nah, salawat haja janya. Umbah baca Quran pang jar. Nah, di dalam Quran jua kalau menyuruh baca salawat nih. Jadi urang nang membaca Quran lalu kada baca salawat, mamakailah lawan suruhan Quran tah. Lalu urang misalnya baca salawat, lalu kada tabaca lagi Quran, itu sudah tapakai lawan Quran. Karena Quran nyuruh basalawat. Membaca kada memakai, lawan memakai kada tabaca, bagus nang mana yo? Bagus keduanya. Nah, ini. Oleh sebab itu sebelum maulud dibaca tah, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Allahumma salli wa sallim wa barik alaih wa ala alih. Ayatnya Quran dibaca, pelaksanaannya pulang terwujud. Apalagi malam ini malam tanggal 1 Rabiul Awal. Ini bulan Rabiul Awal, bulan salawat. Bulan salawat, pasaran salawat, malam kah siang kah? Bulannya ini sudah. Bila mun sudah bulan salawat, lalu koler. Jadi, mun nang ada, balum ada bisi kitab-kitab salawat, dapat aja isuk baca carian dulu. Baca carian dulu kitab salawat, salah dibabarasihi dulu dalail dah kulat mangulatnya. Diliati inggan mainggannya, itu kalau diliati cara membacanya ada kena di dalam dalail itu tah, malam apa kah tahu jua, bajarang ya tulisannya. Malam Arba kan bajarang ya. Lalu ada nang kada paham. Napa guru makna bajarang nih? Sangkannya model menjarang pisang nih, saka. Artinya membaca tah jangan cepat. Kemana aja bawa mesti bajarang. Ya, artinya jangan cepat inya, kalau mun cepat tuh nah, tasalah-salah kan inya tangalih sedikit ya kah. Jadi bajarang, inya bagaleng kata. Bajarang. Lihat ya dulu tah dalailnya. Mulai malam ini kan ya. Mulai malam ini. Tahu ya kalau imbah tuntung baca ini kita mulutan mau kan mau ya nangarakan aja lah. Disaru urang ka malam ini lah. Kita salawat. Tapi itu pang kada jar. Nah, apabila nya disaru urang tadi itu pun jangan munting makanannya. Majelis nabinya tah. Masyi kama majma'il maulid yujallil qulub. Ada kalau kita. Nurun nabi fi, ada kalau kita. Majma' ya ga'mamati loh fi syamal au janub. Artinya majma', majelis. Majma' ma yaga. Ya kalau majma' yaga. Ini majelis nang terjadi ma masilo fi syamal au janub. Di utara, di selatan, kadada nang sama seperti majelis ini, majelis maulid. Kenapa sebabnya? Nurun Nabi fihi khalis qattu ma fihi syaub. Nur Nabi Muhammad di majelis ini kada bercampur nang lain. Jadi majelis maulid itu kada bercampur nang lain. Itu satu aja, sawarna aja, yaitu nur Nabi Muhammad. Tapi urang nang kasyaf nang melihat itu. Peluru Abdul ternyata, nah itu pang tadi. Tikar menikar jar. Kalau sudah dijadikan majelis maulid, itu nur Nabi Muhammad kada bercampur nang lain. Nurun Nabi fi khalis qattu ma hi fi syub, hakait bisidqi ma nafi magali kadzub. Unda mambender ini kada berdusta, ujar apa? Imam Habib Ali. Ya hadirina asma'u qauli wa syilluh dub. Artinya urang nang hadir ni dangari pander unda ni tah. Sini melihat gitu. Dibukaakan. Kada gampang ya nang kita ta. Oh, kada dapat mendangar urang maulud lalu jar umpat ya Allah, umpat jua. Nah, kada dikira urang ta, tapi kada umpat bangun. Kada umpat guring kena apa aja di mana di perantaraan banyamuk mendangarakan Guru Jani nang membacanya Guru Haji Jani. Di perantaraan ta banyamuk. Jadi jar nang abah, "Loh, baapa jua?" "Loh," jar. "Baapa jua nyawa di perantaraan banyamuk?" Asa tu guring aja sadang aja. Kada apa-apa aja. Padahal kalinya mahabat dan Guru Haji Jani. Jadi suara kekasih nang didangarakan tadi katujuannya ya Allah. Suara kekasih. Apalagi nanya kekasihnya nang membaca. Kakasihnya nang membaca riwayat dirinya sendiri. Nang kaya apa urang nang cinta mendangarakan itu? Aduh, kada kawa lagi dikisahkan, Kak. Itu malam yaduk lam yadre, bagiringan ilmunya. Ya kalau saya urang tuh. Sedikit-sedikit kita lah, lah mudah-mudahan kawa, nah, tinggal di kita kawa, kita mudahan inya umur, nah, mudahan umur aja mayu dulu. Inya kena munnya umurnya, insya Allah sedikit-sedikit kita naik aja kena. Tak kawa pang sakakali kada kawa. Quran gin sekali kita datangnya. Mudah-mudahan komplit aja sudah, alhamdulillah. Cuman ini tunggal di kita itu namanya keluarnya. Uji babi anak aja tadi. Nah, jadi an wala syakka anna shalah al-wasilah lin Nabi sallallahu alaihi wasallam minallah la taqifu inda haddin. Kalau salawat nang sampai kepada Nabi dari Allah itu kada ada batasnya. Lamun kita bersalawat ada kalau batasnya hingga 100 tuntung ya kalau ternyata sakuliling tasbih juaan. Ya kalau sahizib dalail jua. Nah, ada nang sahizib isuk-isuk kamarian tuntung jua. Nah, ada jua nih kita. Itu lawan kitanya. Lamun nang Allah Ta'alanya kasih batasan salawat luas banar kalau rahmat tuh. Luas banar. Bahwa rahmati wasi'at kulla syai', ya kalau Nabi Muhammad. Ya kalau Nabi Muhammad. Nang warahmati wasi'at kulla syai' itu ya kalau Nabi Muhammad. Lamun warahmati wasi'at kulla syai' itu maknanya surga, ayo aja tuh tafsir surga. Tapi surga itu lawan nur Nabi luas nang mana? Luas nur Nabi, sebab itu terjadinya surga ini daripada itu sakibet banar. Jadi, nah, minta kada didustakan jua teman urang memaknai warahmati wasi'at kulla syai' itu surga kada didustakan jua. Jadi fakullama talabta minallah zadat ala nabiyyi. Nah, jadi pabila ikam membaca salawat, berarti memintaakan rahmat lawan Allah Ta'ala, bertambah, bertambah. Jadi jar kita kada mau, kada mau napa? Kada mau tetap, salawat tu kada mau tetap, bertambah terus. Kayak itu tuh. Kada mau tetap, jauh bakurang, tetap kada mau, bertambah terus. Ini. Lalu gugurnya ke mana yu nang? Nah, modelnya adalah ceramin. Ikam senter mintu nah. Kan ceramin tu ada ulu cahaya. Senter nih pang nur jua kada. Kap ikam itu lah ka mana buliknya yo? Ka kayak sorong jua, kayak sorong jua lo. Nah, jadi pabilanya sasar banyak ini tadi sasar batarang toh, sorongnya kembalinya minta. Kembalinya minta ini. Pantulannya, pantulannya. Nang kayak itu caranya tah, caranya tah. Ya ka kita nah dilihatakan itu nangnya kada kawa ampih baca salawat. Pantulannya itu kita tagal kada dilihatakan, tapi merasa kena membaca kerasaan kena kerasaan. Kerasaan banar tuh. Iya nang sampai bisa tercocor banyu mata tah. Tapi kada nang model urang bercocor banyu mata nang orang model urang nang bebisul tuh pang lain. Cocor matanya itu babaya aja tah. Babaya aja tah. Adanya di dalam nang iyanya rasa tambah rasa dekat lawan Nabi Muhammad itu. Fakullama talabta minallah zadat alani fahiya daimatun bidawamillah. Maka salawat nang atas Nabi itu terus-terusan karena Allah Ta'ala pun terus-terusan. Nah, ini ngaran salat daim. Salat daim artinya salawat dari Tuhan nang daim, nang kakal. Lamun di sini Muhammad ya. Lamun salat daim nang walladzina hum ala salatihim daimun itu mengenai zikir. Jadi zikir itu terus-terusan karena zikir itu hakikatnya Tuhan jua nang berzikir. Tuhan itu daim tetap, jadi tetap jua. Itu sudah makom urang nang sampai kepada Allah. Itu terus-terusan inya. Terus-terusan inya zikirnya itu. Inya kada inya lagi. Itu nang walladzina ala salatihim daimun. Salat daim, salat daim ta. Nah, nang ujar urang bahari hinak nah. Kaluar masuk bisa lah ampih hinak misalnya. Terus aja kalau ini aja kalau lah. Guring ka kita terus aja kalau. Nah, ini salat daim ta. Ini ta. Maling kada kanyuntan nih ta. Inya kada bapikir nak nyuntan hirak urang. Nah, jadi wasallimu taslima. Nah, jadi kada salawat aja aja nih. Buati salam pulang. Buatin apa? Nah, salam. Nah, lamunnya kada basalam jar anu pupul. Pupul kada babuntut. Lah, itu basalam ta. Kemudian in qulta khassa as-salama bil mu'minin dunallah wal malaikah. Nang disuruh wasallimu ta, kanapa jadi urang baiman aja, malaikat kada ada kalu tadi. Kalu pang innallaha wa malaikati yusalluna wa yusallimun kadada. Iya kah? Nang baca salam ni urang baiman aja lalu disuruh Allah Ta'ala umpat lah. Kada dibuat kalo. Nah, malaikat pang. Nah, kenapa? Nah, coba kita lihat. Anu ujiba bi anna hadhil ayah lamma dzukirat aqba dzikri ma yu'dzin nabi wal adziyah innama hiya minal basyar lalu fanasabat takhsis bihim li anna fis salam salamah minal afat. Tidak, karena arti salamat itu bukan selamat daripada napa? Segala penyakit. Nya minta Allah ja asal kisah jangan menyakiti Nabi, minta Allah ta. Minta Allah jangan menyakiti napa? Nabi. Jadi kita disuruh kalu ta jangan menyakiti Nabi. Kalau orang membaca salam lawan Nabi berarti artinya ulun kada ganggu pian gitu kisahnya nih. Jadi seakan-akan berjanji. Kalau kita sudah membaca salam kepada Nabi artinya ulun kada ganggu pian, itu artinya. Mun sudah nang menyambat salam jua masih menyakiti jua ka Nabi. Misalnya menyakiti ini mengawini bakas bini sidin misalnya. Atawa di rumah sidin bah tuntung bamakanan tadi masih aja bah. Nih, baduduk. Itu jar kisahnya, ta hikmatnya. Wa aqada salam duna salat li anna lamma usnidat lillah wa malaikati kanat ghaniyatan anit ta'kid. Wa'lam annal ulama ittafaqu ala wujubi salati wassalam ala nabi sallam. Seluruh ulama ittifaq atas memutuskan hukumnya membaca salawat dan salam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam hukumnya wajib. Itu ittifaq seluruhnya. Mazhabil arba'ah. Mazhab ampat menghukumkan membaca salawat dan salam kepada Nabi hukumnya wajib. Jadi nang sallu wa sallimu amar, fi'il amar lil wujub. Jadi siapa kada membaca salawat dan salam, urang nitu meninggalakan kewajiban. Nah, sampai diwajibakan salawat dan salam. Daripada besarnya junjungan kita, Nabi SAW. Nang kada terjadi kita ini dan seluruh alam semesta kecuali sabab nur sidin. Kada gampang. Nang kaya apa hubungan kita di dalam mulut azab tu nangnya takuyak sama sekali. Ini madahkan. Ada kalau Alhamdulillahilladzi qad awjada min nurihi nuran bihi ammal huda. Allah Ta'ala maadaakan alam semesta ini daripada nurnya. Maksud nurnya itu nur nang daripada inya. Napa nur tu hadang dulu. Sabaqal awalima fil wujudi bi asriha fal kullu minhu fil haqiqati mubtada. Itu nur tadi adalah nang pamulaan daripada seluruh alam semesta. Tapi termasuk alam jua nur itu. Alam semesta ini pang pulang dari mana? Fal kullu minhu fil haqiqati mubtada. Seluruh alam semesta, iya kita nih, masuk kita nih, ini nah dulu nang penting kita nih, nih. Daripada situ terbitnya. Sejuzu daripada itu. Lalu kaya mapa juzu ini? Nah, juzu ini hendaknya dikembalikan kepada asalnya. Raddul far'i ilal asli. Raddul far'i ilal asli. Hendaknya kita, nah, jangan sampai kita itu kada tahu nang bahwa kita ini tetap berait, berait ittisal, bukan infisal, ittisal. Ittisal itu bukan jauh, kada. Parak banar, parak banar. Parak banar, kadada ittisal tadi pang, parak banar. Kada nang jauh, kada. Kalau diumpamakan oleh orang ittisal kita lawan Nur Nabi ini sebagaimana artinya getah di umat itu jauh, masih jauh jua baumat tuh. Jauh. Nya kada sing jauhan. Tapi ini semunyaan pender urang nang sudah menjalani. Lawan kita itu sambil dirasa-rasakan tuh kena dapat hasilnya itu, dapat hasilnya nah. Rasa parak itu nah dapat. Lalu kena menurut Nabi itu temudah ujar teh, temudah. Dan gangguan di batin kan tapi banyak gini ya. Nang was-was di batin, di pikiran itu kan tapi banyak kan. Was-was dunia kah, was-was setan kah, was-was nafsu nang jahat kah, was-was nang pikiran kada kawa kalon tampukan tapi mau baparaknya nitu. Sabab inya lawan nang ini silau. Silau tapi maunya baparak.